Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu May ah siangngakchia hruaitu tiah puh in sac nih mino pakhat an tlaih. Kawah peng palik bawi kah a tong i a thi. Kale Kankaw lampi zulh lo ding in Kale PDF nih thawng an thanh. President Joe Biden cu May thla chungah South Korea le Japan a phan lai. Matupi Mindat lam ah sac motor CDF Matupi nih an kah ṭhan. Sac ralkap pasarih an thi i hliamhma pumi an tam timi an si la. A hmasa bik ah Mei ah siangngakchia hruaitu tiah puh in sac nih mino pakhat an tlaih timi si la. April ni 25, sac nih Meihkhua Kankhong sang ummi mino pakhat cu siangngakchia hruaitu tiah puh in an tlaih i zulhphung number 505 kahci in sualphawt a zizuknak an tuah kong chungkhar he aa naihniammi sinin theih a si. An tlaihmi cu Kusu tetṭhuat a si i biahal ding a um tiah an ti i an inn ah an tlaih kong khuami pakhat sinin theih a si. Biahal ding a um tiah an van auh. Amah cu sianginn a dihnak a sau cang. Zeiruangah an tlaih cu ka thei lo tiah chungkhar he aa naihniammi pakhat nih a chim. Sac nih Kusu tetṭhuat cu biahalnak khaan ah an kalpi hnu zulhphung number 505 kahci in sualphawtnak an tuah i mei thonginn ah an kuat kong theih a si. Kusu tetṭhuat cu a ra laimi May thla ni kua ah mei thonginn chung biaceihnak zung ah an chuahpi ṭhan la kong chungkhar he aa naihniammi sinin theih a si. Sac nih atu lio caan chungah zan ah meihmiu ummi mino pawl a ruang um loin tlaihkhihnak an tuah hna tiah khuami hna chim ning in theihmi Mizzima in kan theih. Kawah peng palik bawi kah a tong i a thi. Pekhu ramṭhen Kawah peng April ni 28 Zing suimilam 5 le minute 15 hrawng ah sac kuttang palik bawi a simi PDF nih an kah i a thi. Pekhu palik bawi Win Naing hi Kawah khua i sangthumnak Minceih lakphak dawr ah Pekhu peng battalion pakhat kuttang PDF nih meithal in kah a si kong Pekhu PDF nih an chim. Naih tein kan kah, zun nga in kan kah tiah an chim. Palik bawi Win Naing hi ralkap uknak dohkalhtu hna cu a hremmi a si caah tu bantukin kan thah hi a si tiah Pekhu PDF rian ngeitu pakhat nih a chim. PDF nih kan kahnak zawn ah a thi colh tiah an chim chep. A luancia April ninga Kawah peng mipi vengtu ralkap nih Kawah khuapawng Takala peng chungah sac motor cu mine bomb an puahhnawh hna i cu pinah sac motor cu mine bomb an puahhnawh hna. Cu pinah venhimnak an laknak zong bomb an puahhnawh fawn hna. Kale Kankaw lampi zulh lo ding in Kale PDF nih thawng an thanh. Sagaing ramṭhen Kale peng ah sac ralkap le mipi vengtu ralkap kar ah kahdohnak a fah caah mipi hna nih Kale Kankaw lampi cu hman rih lo ding in Kale PDF nih cathanh an chuah. Atu hi Kale peng chungah sac nih nam an vun i timh cuahmah lio a si. An tlau pah lengmang. Khoika dah an phanh ti kan thei lo caah zei bantuk hmun paoh ah i doh khawh kan si. Cucaah ralrinnak cathanh kan chuah hi a si tiah Kale PDF pakhat nih a chim theih a si. Ralrinnak pek ning in nan zulh lo i lampi nan hrawn sual cun a himnak ding a har lai. Cu pinah a cang kho ding thil pawl zong a tam khawh caah mipi sin ralrin kan peknak hi a si tiah a chim chep. Kalay thlanglei cu April ni 24 in nihin tiang i tukdohnak aa peh. Cun April ni 28 zong ah Mitta mit pawng a ummi Ashihzi khua zong ah sac ralkap le PDF fonh i kahdohnak a chuah zong theih a si. President Joe Biden cu May thla chungah South Korea le Japan a phan lai. American President Joe Biden cu hmaithla ah South Korea le Japan a phan lai. chawlehnak le venhimnak lei pawl an ram hruaitu pawl he biaruahnak an ngei lai. Biden cu ASEAN ah May thla ni 20 in ni 24 tiang a kal um lai tiah White House nih an chim. South Korea ram March thla i thimnak ah President dirhmun ah teinak a hmutu hruaitu thar cu May thla ni hra ah President rian an khinh dingmi hruaitu thar he zong Biden cu tonnak an ngei lai tiah theih a si. Japan Minister Fumio Kishida he zong tonnak an ngei lai. Japan ram a um lio ah Quad ram li hruaitu pawl he zong i ton biaruahnak an ngei lai. Asinain mah hi an i tonnak hi pumpak kal in maw a si lai, online in dah a si lai cu fiang in theih a si lo. Kuat phu hna cu American, Japan, Australia le India hna an si. Kuat ramli i tonnak hi Japan Minister Shinzo Abe nih a hruai hna i Australia Minister John Howard, American Vice President Dick Cheney le India Minister Manmohan Singh hna lungtlin in 2007 ah an rak dirhmi a rak si. Matupi Mindat lam ah sac motor CDF Matupi nih an kah ṭhan. Sac ralkap pasarih an thi i hliamhma pumi an tam. Chin ramkulh Matupi Mindat lam ah CDF Matupi nih sac motor cu April ni 28 zing suimilam pasarih le cheu ah an kah hna i sac ralkap pasarih an thi. Minung tampi nih hliam an tuar kong CDF Matupi nih thawng an thanh. Mah motor thluan cu motor 70 ralkap 300 hrawng Matupi in Mindat lei ah a chuak ṭhanmi motor thluan a si i Matupi myo he meng 16 hlat ah a chuakmi kahdohnak ah CDF lei hliamtuar an um lo tiin theih a si. April ni 27 zanlei suimilam pali le cheu ah Matupi myo in meng riat hlat an phak lio ah CDF Matupi nih an kah hna i sac ralkap pasarih an thi. Hliamhma tuarmi tampi an um tiah theih a si. Matupi Mintep motor lam meng 108 aa hlatnak ah mah sac motor thluan cu Matupi myo ah a rak chuahnak lam thluan ah CDF Mintet nih voi tampi an kah i sac ralkap an thi hna tiah Kheti Media in kan theih. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.